Right, so tokulandirani ku presentation yathu ya kumapeto tifuna ndikambe za 10 days of prayer. Kodi kumasulida kumsinga za Satana. So I think program hii takadugisa ntchito kwa anthu ambiri kwambiri, I think 2014 nintayatali kwambiri. So it's the same program kuti ndiyambe inayo watu nopana nzangana ndi patient. So amampanga treat mano nguru lake kuti yambe nayo kuzimu fadi anayi nimbale lake anali olemera kwambiri. Nimbale lakeyo pa nthena yake yapachaka wantchito mmodzi amamalira. Right, ndana opya kwambiri. So iye ataona kuti zilionjo anayamba kumalota daily kuti munthu agona naye daily. Mama amatopeza semen ndizo zikukuta. So paka natenga mimba yoonekera kwa anthu musona. Ndinapita kwa singa ngatakajo simimbayo, unaona. So afterwards anamba kumalota njoka no daily nkhope yamba yake ufuna kuona kumupa. Paka nasamuka koma akakhala ku dera lina. Right? Ndiyatakhala dera lina amba mena wamuza nzanga anu kuti amwene ninivuto iyi. Nenzanga anandifusana ineyo. Then I was like, abaneti banga bafananiso nebe solution. Amene nikanara okay, muze ni munthu yo day 1. Abangezako day 2 abangezako day 3 mene ni masafusa senzako chera mara so zizarani zatha zasiya. Tinoze nebe. So panaiso singa nayo naso pompano I think inaija ma 20 chani ka manzi anapanga rifakwa ineyo. Amalota ari munthu agona naye mpaka na ari munthu amafusira amaloto okena amba kugona naye mpaka kutenga mimba mpira kubala mwana mpaka na kamba kumwamisa mwana ase machitika kwa hiyo mbali half imene amamisa bwana inangamba kukhanga ti kumava kuwawa ne mpaka bwezi yake kusokoneka chinese pa yeye kusokonekeratu tamba pemphera size zinathera bati pompachi of course anamba mulota umenyana anthu kumaloto kuti muzili ayi zimezo ndi amati ya kicks of the dying horse kuti ukupha ng'ombe nemaza amenya mateche kumambe ikufa unzati no pana yamaina yake bange. So mwana uzali amabwera neba kandani uzani prison of feet nena zani musankhule mwanu nkhondo isiya kuthupi tenda menora 10 days of prayer. So tamba zimezija mwana uchi amaona be anthu aja mabwera pawendo nena muzado akabweraso muze mwana zina ndina wa Yesu Kristo simunganditenge right. So zimachitika chonchicha sister kwa huyu anaona sura majesu da daily zinyama zichani sakrabe. So namba pemphera nawo sizinathera bali pompo and amaya awana ndoza kuti ndiso ndi nzanga zikunchitika zomwezi nakaza okay ngazili yonchi sino maphuza pemphera mthandizeni nzanu yaraba ibe vuto ndivile tinoze nebe. So ma cases atatu amene ningabange settle pele ma cases ambiri panaya kule nake anaindi ajume ndi anabwerekesa chuma kwa anthu andachisa mabwezera ndana akangongola kunake nda pakudosa pantha anthu amene anangongola iwo amafuna anthu ndama zawo ndana muzati tikulanda zinthu zawo ndi munthu jana abalikiratu kuti no amulanda china chichonse. Right, ana Pentecostal then namuzati ako 10 bange 10 days of prayer titayamba anthu osamene ningongoleza kana mbwezera anainga ndama za kubweza so wana wangu lake kenako nthawi yomweyo ndikamaso business yambiri iso nakula amande cha man of God tuthokoza chadi yeso dasaduka man of God wono kenena kuti no izizi amene insanami 10 days of prayer ndi nkhani yongo pangisa unali munthu akhale in Christ na furuza kale. So I will explain kuti 10 days of prayer madam mano sizinthu za theories mundu kuzikambazi ndi zinthu za practical zochitika pakhala anthu angapo khani ma addictions osiyana the 10 days of prayer tathandiza. So aone ma cases akulu amene aspiritualism amene ningapange court komano tumafuna ona kuti no tiziwe kuti no nkhondo imene tikumenyayi taona kale kuti no ndani wankulu ni nani ndi Lucifer ufumu wake ndo limbana ndi ufumu andani wa Mulungu nano uthapanga chineso popanda nani popanda nani popanda Mulungu. So timafuna tunaona kuno tikamakamba za ufumu umenewo tikamakamba za nkhondo imene ni nkhondo ya anthu akolinto isibera twakolinto chapter 10 tafika verse 3 twakolinto 10 verse 3 10 verse 3 pakuti pakuyenda mthupi sitichita nkhondo monga mathupi
pakuti zida za nkhondo yathu sizili zathupi koma za mphamvu mwa Mulungu zakupasula malinga. So ngakhale tikuyenda muthupi 10 3 mpaka 4 masika mu. So ngakhale tikuyenda muthupi tini moyo nkhondo yathu siya kuthupi. Ngati munthu tikumuona akumabwera kumazati panga chipongwe chane nthawi ndikamulalatira ayi sinthawiso imeneyo ya anthu ena amafika kuchata mawu ati kutenga pa status kapo nkhope yawo atengera chithunzi yawo ndikapanga za ofiti chani nazi makhaza childishness nkhondo yose siyakuthupi tinozenepe ndini nzanga ena ake ninkapanga share na study ya angels ati ineyo umunthu akhala fiti sinema ngoba ya no adafika vero right. So kanena kuti yani nkhondo yosiyakuthupi ndiye white zimuopa munthu oti ndi fiti. Munthu alibwesa vuto lake la kuzimu tiopa bwanji kuti amwene nkhondo iyi ndikwanisa isiye ningati ndikwanisa ndiya ineyo no ndiya uzimu. So ati zida zathu sizakuthupi koma ndi zamphamvu zophaya malinga ka verse 5 ariana verse 5 akuti ndikugwetsa matsutsano ndi chokwezeka chonse chimene chidzikweza pokana chidziwitso cha Mulungu ndikugonjetsa ganizo lonse kumvera kwa Khristu. So malingaliro aliwonse kapena nzeru ina yonse imazisusa ndi nzeru ya Mulungu imeneyo timayigonjetsa kuti imvere ndani Yesu Khristu timozenepe. So nkhani yakundala uno uzizwa ma Mulungu kwapanga koti Yesu kulimbana ndi Satana sanayambane naye kuthupi sana muzati ayo ndikupembedza bwanji mesa ndi mlengi naona ngati ya pakuti kwalembedwa pakuti kwalembedwa. So ma verse amene tingapange koti ali ndi ngati amene wawa pamene tulimbana ku kulimbana amene ku Efeso chapter 6 Efeso 6 imakamba so kwambiri so za kulimbana. Efeso 6 verse 10 ariana verse 10 chotsalira tadzilimbikirani mwa Ambuye ndi nkulimba kwa mphamvu yake tapani zida zonse za Mulungu kuti muzakhonze kuchilimika pokana machenjerero a mdierekezi chifukwa kuti kulimbana kwathu sitilimbana nawo mwazi ndi thupi komatu nawo maukulu ndi maulamuliro ndi akuchita zolimbika a dziko lapansi a mdima uno ndi auzimu achoipa zakumwamba. Mwa ichi muzilenge zida zonse za Mulungu. Okay, asiyana mama. So akuti amene tikulimbana nawo tikulimbana ndi ma principalities and powers ndi maukulu ndi maulamuliro amwambe. So kodi imezi ndezi uthanda zoti jana tulimbana ni ndani tate ndifike ni pa okay Efeso 3 verse 10 aliyan 3 verse 10 ngote kuti mu ecclesia azindikiritse tsopano pa akulu ndi maulamuliro zakumwamba nzeru ya mitundu ya Mulungu. Onenebe. So my principalities and powers ukamba za maufumu amene alipo to the intent but that unto the principalities and powers in heavenly places may be known the manifold wisdom zero ya Mulungu izaonekera kuzera mwandani mwa mpingo wake. Mulungu alipasa china chake eri Efeso 1 Efeso 1 verse 20 ariyan verse 20 ngote imene anachititsa mwa Khristu imene anamuukitsa kwa akufa anamukhazikitsa pa dzanja lake lamanja pakumwamba pamwamba pa ukulu wonse ndi ulamuliro ndi mphamvu ndi ufumu ndi dzina lililonse lotchedwa sinyengo inoya asinyengo ino yapansi pano yokha komanso mwa iwo ikudza ndipo anakonza zonse pansi pa mapazi ake nampasa iye akhale mutu pamutu pa zonse kwa ecclesia amene ali thupi lake mdzazidwe wa iye amene adzadza zonse mu zonse.
So Yesu Kristu alakwida pa dzanja lamanja la ndani la Atate. Ati pamene ayikida pa dzanja lamanja la Atate adali pamwamba pachani pa maulamuliro onse, pa mphamvu zonse zipasi pa ndani pa iyeyo. Timozenepe. So tutaona no tikamakamba za maulamuliro amene tulimbana nawo, Yesu Kristu ali pamwamba pa ndani pa onsewo. So sitikulimbana ndi thupi ndi chani ndi mwazi. Choyambira kuzindikira ndi chimene nawo ngati sikulimbana ndi thupi ndi mwazi, ndati tufuna likhale ndi mphamvu imene ili yoposanso thupi ndi chani ndi mwazi. Ndikhupa timoze. So ndimafuna pamenepa okay, manengene kubabeza. Okay, kuni ndi ana Roma chapter 8. Roma chapter 8 safika verse 37 area. Verse 37. Good. Koma mzosezi ife tila katu mwa iye amene anatikonda. Pakuti ndakopeka mtima kuti ngakhale imfa, ngakhale moyo, ngakhale angelo, ngakhale mafumu, ngakhale zinthu zilipo, ngakhale zinthu zili mkudza, ngakhale zimphamvu, ngakhale utali, ngakhale kuya, ngakhale cholengedwa china chilichonse sichingadza kukhonza kuti siyanitsa ife ndi chikondi cha Mulungu chimene chili mwa Khristu Yesu Ambuye wathu. Tapana menewe bebe chimene chingatisiyanitse ife ndi chikondi cha Mulungu. So maulamuliro mphamvu zonse pamwamba pa zonse pali ndani? Pali Yesu Kristu. Kuzera mwa Kristu Yesu mphamvu yake, nzeru yake ya Mulungu ionekera kuzera mwanyani mwa mpingo wake. Ndikhupa timoza kwa kule. Now nafuna nina chinthu chimodzi. Tateni ku Efeso 3 verse 15 area. Tambire pa verse 14 and 15. Efeso 3 verse 14. Chifukwa cha ichi ndipinda maondo anga kwa Atate amene kuchokera kwa iye fuko lonse la mmwamba ndi pa dziko alitcha dzina. So tikuona tibali mafuko awiri, la pa dziko ndi fuko la anthu, wakumwamba ndi fuko la angelo. 10 16. Kuti monga mwa chuma cha ulemerero wake akulimbikitseni inu ndi mphamvu mwa mzimu wake ngati mwanu, kuti Khristu akhale chikhalire mwa chikhulupiriro m'mitima yanu, kuti ozika mizu ndotsendereka mchasako. Anyways, kumano plan ya Yesu ndi yotiyana. Efeso chapter 1 verse 9 ndi 10. Tikerenga Efeso chapter 1 verse 9 ndi 10 ikutuza ife zachinsinsi china chachikulu atiyana menera. Verse 9. Anatizindikiritsa ife chinsinsi cha chifuniro chake monga kuna mkumera ndi monga anatsimikiza mtima kale mwa iye, kuti tikakonzedwe amakwaniridwe a nyengozo akasonkhanitse pamodzi zonse mwa Khristu zakumwamba ndi zapadziko. So akusonkhanitsa zonse mwa ndani? Mwa Khristu, zakumwamba ndi zapanyani? Zapadziko. So tende amene kuona chimuso chapter okay, kodi ife tikakhala mwa Khristu Yesu. Chimuso 19 verse 10 area. Chapter 19 verse 10. So Yohana anaoneseda nzambiri ndi ngelo, terenga verse 9 area. Chapter 19 verse 9. Anti 10 ya. Okay. Akuti verse 9. Ndipo ananena ndi inu lemba, odala iwo amene ayitanidwa kuphwando la ukwati wa mwana wankhosa. Ndipo anena ndi ine, iwo ndiwo mawu oona a Mulungu. Ndipo ndinagwa pa mapazi ake kumulambira iye. Ndipo ananena ndi ine, tapenya usatero, ine ndine kapolo mzako ndi mzawo wa abale ako akukhala nawo umboni wa Yesu. Ambira Mulungu akuti umboni wa Yesu ndiwo mzimu wachinenero. So akumuuza Yohane kuti chani? Usandilambire ine pakuti iwe ndine ndife ndani? Okay. 19 verse 10 akumuuza nawo usandilambire ine ifale ine ndiwe tonse ndife angati akapolo tinozenepe, ndipo ndife abale ayo akukhala ndi umboni wa ndani? Wa Yesu Kristu. Pale tuno umboni wa Yesu Kristu ndiye mzimu wachani wachinene. So angelo ndi abale ayo amene ali ndi
mzimu wachinenero. Ife ndi angelo ndife pangati akapolo pamodzi. Nditalengani Chimbuzo 20 verse 6 adiyani 22 verse 6 22 verse 6 22 verse 6 yeah. Akuti ndipo anati kwa ine mawu awa ali okhulupirika ndi woona. Ndipo Ambuye Mulungu wa mizimu ya aneneri anatuma mngelo wace kukaonetsera akapolo ake zimene ziyenera kuchitika msanga. Ndipo taonani ndidzamsanga wodala iye amene asunga mawu a mchinenero cha buku. Okay, mtasa kwa so ade izini zonena zona ndipo Mulungu anatumiza chani aneneri ake ndipo anafunika kuti anenere zimene zikutani zili nkudza. Right, so nimafuna ndipeze verse ina yeah. Okay. Oya ndiyo mweyo. So tikutaona tuno aneneri ndiye chani akapolo aja maservants ndi ndani aneneri aja aneneri ndi anthu. So taona tuno ma brethren angelo ali ngati ndani anthu amene atumikira limodzi ndi ndani ndiyo. Tikaona mwene pa Chivumbuso so Hebrew chapter 1 verse 14 amakamba zonena tuno angelo ndiyo ndani atumike ministering spirits atumiki akuchipangano cha tsopano kuchivumbuso akutchedera so kuti ndi ndani ndi aneneri eri which angelo atu defend from afero yani servants and of thy brethren. My brethren yo ndi ndani aneneri aja ndikubera tuzene. So ndimangufuna kupanga emphasize na kuti no anthu ndi angelo tili ngati anthu abanja ali ngati limodzi amene ati tumikira ife ni Mulungu mkati mmodzi. Okay, so nimafuna kuna tuno kodi 10 days of prayer amene timayikambayi tukambazo kuti chani ndi masiku 10 chabe amene mukamapanga. Now why sinimanguza mtango khala Mkristo fana tuno anthu ambiri kaza kuti akhala Mkristo version ya Kristo imene ilipo ndiyo siyana eri. So choyambira chimene mamuza munthu chinena kuti mwina tingomvekesa bwino chonchi choyambirira ndimanguza takhani masiku 10 amene akusala. Of course munthu kusalako ukubwera chifukwa cha chifukwe tete ntioneni pa Hebrew chapter 11 verse 1 tifuna tikambeza chikhulupiriro paye 11 verse 1 koma chikhulupiriro ndicho chikhazikitso cha zinthu zoyembekezeka chiyesero cha zinthu zosapenyeka. So chikhulupiriro ndi ya substance aliya akuti chikhazikitso ndi chikhazikitso cha zinthu zimene tikuziyembekezera. For example Yesu abweraso kachiwiri ngati apa koma chifukwa mwa chikhulupiriro kutani tikumuyembekezere. Let's say not know you're praying for your future marriage sinabwere koma ndicho tikuchiyembekeza chikhazikitsa bwanjira mwachani mwa chikhulupiriro tinozonepe zinthu zimene Mulungu analonjeza koma sizinakhala chikhazikitso cha zinthu zosaoneka. For example Yesu akudali nafe panopa koma ife tikumuona koma ali pati chifukwa cha chikhulupiriro chinthu chimene timachigwira. So ndizo zilipo kale Yesu anatoza ife no ineyo ngati muli mwa ineyo ndikutetezani kwa afidi ndi anyanganiza tingena kutani kukhulupirira khazikitsa chimeneyo tinozonepe. So ndimauza anthu nawo tuno akhali masiku 10 akupemphera kusalako kumachita ntchito yake kwa munthu. Totiyeni ku Mateyu chapter 9 verse 15 Yesu natoka Mateyu 9 verse 14 Mateyu 9 verse 14 aliya verse 14 akuti pomwepo anadza kwa iye ophunzira aja a Yohane nati chifukwa ninji ife ndi Afarisi tisakudya kawiri koma ophunzira anu sasala. Ndipo Yesu anati kwa iwo imandikaipo mwanjena ophunzira a Yohane ndi Afarisi amati fe timatani timasala koma ophunzira kusala paja aliyense amafuna asafane ndi Afarisi ndere fe tisamatani samasala Yesu amadya zinophunzira ndikusala kubwera pano verse 15 aliyani verse 15 akuti ndipo Yesu anati kwa iwo nanga anyamata nyumba yawo kwati angakhale kulira kodi nthawi imene mkwati akhala nawo koma adzafika masiku
amene mkwati adzachosedwa kwa iwo ndipo pomwepo adzasala kudya. So Yesu akuwuza nawo kuti no pamene anyamata ukwati ndi mwina ake ujene ma bride ngati mene ma best man ali ndi munthu amene akwa sangalire kumano pamene akuwuza kuti Yesu iye akazachokapo anthu azatani azasala. Why? Chifukwa mene akakhala ali pa nyanja akumira ambuye amuzunsa nthawi imwe ambuye ndisimona kumira ere aona kuti chonyanya chepango isecho chepa chomwecho Yesu ali nawo pamodzi safuna khendi chikhulupiriro chambiri kumene Yesu akachokapo ndi sakudalira Yesu umuona azidalira malonjezano amene anawapasa pamenepo mmene panafunike kuti atani asale. Why kuti asale? Kuti chikhulupiriro chawo chitani chikule ndikukhulupirira tinozeneve. So nkhani yakusala ni nkhani yokuti no osati nokuzisala kuti Mulungu sanga kwankha ife ati wadya iyayi nkhani simeneyo. Nkhani ndio tikaona pa cheni hini chakusala nkhani ndio no pamene tikusala tikufuna chikhulupiriro chathu chikhale 100% pandani pa Mulungu. Tikuchosa zinthu zofunikira kwambiri chakudya ndi chofunikira pamoyo kwambiri ati muscles ni palizi needs are food, water, shelter and clothing. Chakudya, chakumwa, pogona ndi chovala. Ere kumano kuchosa ndi chofunikira kwambiri pamoyo wa munthu. Chakudya ndi kuyikapo chinthu chofunikisisa paja munthu sazakhala ni moyo koma ndi mawu osandana a Mulungu. So pamene ukupanga choncho ukuzuza yekha kuti no chinthu chofunika kwambiri ndi chani Mulungu. Ani pamene wasala munthu ine wamene kamasana mamazi pati sinifuna kuti ndingotobe nimathaso ndingasoka uchi why chifukwa sindifuna tikuzilibereka. I want to communicate with God. That's the whole point of kusala, right? Sometimes I'll just drink water but I'll take liquids yawasa nifuna ndingomezana ndi Mulungu. So you can dedicate time. So nimawazana okay munthu akusala ndeti munthu apanga skip meal ya breakfast yokha akumudya masana amudya amazulo yokha kusala depending mwina anthu amene akudwala mwaso mankhwala yana tangu mwina umalya pang'ono. So nkhani ndi kuti no focus ikhale pandani pa Mulungu. So choyambirira kukhala ndi fasting. Now tikaona fasting pa Isaiah 58 pali zinthu zambiri zimene anakamba pamenepo pa Isaiah 58 mwina sidiwerenga kumana anawazana no mukamasala chakudya ngati mwenda adani muneseseni mwatatu mwakhuluyane ngati mwenda anthu ena akamene akuvutika at least try to kupanga minister ngati amenewo eri nkhani ya fasting sinkhani yoti no iwe wekha ungozikundikira wekha zabwino ningopasa ndisanzo nkhani yake ndi ndokhala uko ndikapanga fast ndimontenga zakudya zanga ndikupasa kulina kama rasta man amalakha pafume ndife ndi nthawi zambiri amatha ndipasa bread kuti ndisagula ndi shop amatha ndipasa bread ati nditaningodye ndita amene sindingamange ndimalipira. Of course nthawi zina ndikachakachika ndi madenge wonde ndimaona ati ndimugesa busy wano anaza musanzanga zina zake jenkweni makhala nayocha ayi lonko makawene yeah. So namuzana amwene bose ndikaonga pasa bread chonje ndoti anthu akangana na bread yanga yes agwida bati pompo. You see what I'm saying? Yeah? So he started connecting with no ndikaninga bread yanga ngapasa nkuluyu anthu amabwera kugula zonse zanga nthawi imodzi ndeti busy ndapangiratu ndi pesa nebe ine sinimaziwe yani tiloze nebe. So ine chimene mapanga ndikakhala kusala chakudya mwina ndeti zimene ndaphikira to Friday Saturday ndeti ndikutenga ndikata ndikambasa. Usually I would be fasting on Saturdays. So the issue about fasting Isaiah kuti no mwapasi zakudya anthu zakudya zake zilizo zimene umafunika kudya zija ndikukhulupirira tinoze nebe mwina akalibe chovala ulindizovala zimenezo tino iwo kuzawa tudi izizi zambiri sizoti ndingavali matayo ose 10 yayi ukono inake utaleka wimozi noyambasa munthu wina right osari kunendenera tino ngati kusala ndoti tayo kampase wina cha iya sido chitesa nofuna chikhe ngani ndena kuti anthu amene anovutika takaoneni basi ndizochepa zimene nazo sinesa kusala chakudya ndatadyenda uchisunga uje nthawi nake chabwino ngapebe chance imene utakudya nthawi nake mone nkhanira uno panga zoti umfikire munthu inake ngati mwalusidana nake panga zoti mutani mugwirizane mukhulupirane. Yes, that's the point. Osasunga manga wanda anthu ena. Fasting fana to focus ati ufuna khaiba ndani. Anyways, that guy anali rasta man. In the end anampaka na meta CC mpaka namba wabwera ku church munthu oti nthawi isababwa kuti
chicheche mpaka namba wanga naimba Bible study of course werenga kuma mvute. So it was just a good experience kuti no okay I think Mulungu amanena bizonani zoona. Now zindizina Mulungu amathango panga zimezo kuti no munthu ujaonepo Mulungu chifukwa kwa munthu yewendwe in Kristu yet. So Mulungu amathango panga zinazo zizoti zichitika munthu uja akumizana ndiweyo kuti munthu uja akamuziweso ndani Mulungu ndikukhulupirira kuti ozenebe. Yeah, so izozo Mulungu ufuna ukuchitira umboni. Right, so takamba za fasting yet. China ndikupanga clear the way. Ndikuthandaza yani. Roma chapter 1. Telingani kwambira ma verse 30 mpaka 32 hariya. Roma 1 verse 30 mpaka 32. Roma 1 verse 30. Yeah. Verse 30. Akazitape osinjirira akumuda Mulungu achipongwe odzitama amatukutuku ovamba zoyipa osamvera akulu awo opanda nzeru osasunga mapangano opanda chikondi cha chibadidwe opanda chifundo amene ngakhale adziwa kuweruza kwake kwa Mulungu kuti iwo amene achita zotere ayenera imfa. Azichita iwokha ndiponso avomerezana ndi iwo akuzichita. So tikaona machimo osana akamba amene mukambira pa verse 20 masika amosi. Tonata machimo amene amapezeka kwambiri masewero mafilimu a Hollywood, Bollywood. Nezonano munthu zonga mupanga pose filimu namba uyemphera. Chifukwa chani mind yake makhale azaza zinthu zokuti siza kwa Mulungu. Right? So ndizindotatu zinthu zoti zimabweresa chikayiko pa Mulungu. Nano zimabweresa chikayiko kwambiri pa Mulungu. So ukaziza zisaweka utamaona ngati hayi zizi they are young. Ndizamuno bwino anza nzongo ningopereka chisanzo ya film ine yatuluka pakatipa. You can see even master sa anthu jana panopa kuti usasale chinthu zimakhazo vuta kwambiri ningo pasane pana scene nake na tuno pana yona kana muchair kantha nabwa ku score jana landa ndana nkankhana yake anaiba uchair osayankhula baya mpemphera ended. Now that one it can seem like a comedy and so kumano it's now casting doubt. It's something that is because you don't know it's okay kunyoza za Mulungu. It's slid right in there sunga ziwe so yeah. So anything jimene tikupanga chimatipanga affect. Ningobereka chisanzo. I think you were there. Mupesere. Ndawanga sina bukanga karare kuma nauza muzani Mungu vesera. Chimene chimachitika brain yani makwerenga. Yamabanga capture china chijosi. Nagwisa ntchito zanjala ku left or right. No, ne? Kuma nango lumuveseri. You see it? So everything chimabangira captured. Everything we see here chimabangira capture. By the time of nare we bange react chimadana. Chimabwira. So china say meno ingari no muntu mavesa nyimbo zakabino movie zakame. Kena ufuna upemphere. Zimene simamba ubwa first ndizidi. Zimanga cloud mind yako na muntu sungatha so pemphera so munobwira. So zingati kuzala to the flesh yet kena kuti makolola so to the flesh. Munthu amene akonda amalusa eri kena uzona ka film oti ne akamphera ati makola ake kena akobweza revenge apha squad yose eri what zinthandiza kuti munthu akukwiyako munthu ndi wamwano angona mafilimu amwano and panopa most movies it's like anasavera makolo exactly makamba apa azikaza makhala amwana kazi munawo azibamba makhala mahule base andakamonesa Kristu mafilimu nthaisa makhala hypocrite amakhalina kuoneka holier than thou kana zinthu ati muna amanga chibwizi amangine so portray Christianity makhala yaipa kwambiri so akuti no ochita zimezi ayinira yani imfa kumosati ochita ukha kumasa amene akutana akuvomereza nawo mwanjinena the issues ena kuti no iwe ukaona zimezi kuvomereza nawo sichoncho you are participating but just another amene akhuma kazi
wachidana chigulu so ngakesi unapanga bwana you are watching upanga nawo pa speed ukugizana nazo so chimene nofuna nyine chilano pa zinthu zina zimene sizingathandiza uzimu moyo wako uzimu Paul anakamba sonatno zimene zili zabwino zimene ziona zimene zilungama muganizire paziti zimene zinthu zoti sizikuthandiza moyo wako uzimu kenawo likose koma iwe ukupitira be panga pati pamene singakuthandiza anthu ambiri amene amakhala nabwera kuti no zaufira njani kwambiri amakhazi my obvious fara kwena managerian makatuni those two things tosanimezos right it's just straightforward remove zinthu zimene zikuchosa malingana yako pamawandani amulungu please remove them makosana amareja nambona amakhanditi makatuni ndabwino at least timathandiza be utapita pa YouTube ukapeza Christian cartoons tane paliso pana channel yake ndaiwala ndi chani alini mafilimu a Chikristo na ndikamba za mafilimu a Chikristo ndokamba zangale uno Bible stories of course mafilimu ajane chimene samandisangaza ndina uno amaonjeza zinthu zina zoni Bible somlibeso nde it's better kungoka kumabe for someone that was banga win off it it's a better alternative palina kana banga ya Pilgrim's Progress Journey to Heaven libu it's ndiyabwinoso right so chimene ndikulembekisa njenalo munthu akhala ine mangisanga sabiro napanga download the Bible ni mondo ofisile nakane ni basket andukenda yana zimathandiza you put your Bible there or your Bible or nikafuna werenga buku yokuti no ine werenga buku zimandivuta so ni mondo ya in audio format we download basi you put in ears kauliva ukuyenda ukuthi anu uzivesera zimathandiza tuno iwe uzibange input because all throughout the day timakhala pangida bombarded ndizinto zose zasekira nzoli they are geared to remove faith so tikakupanga zimezo zimathandiza so magazine osakhala bwino njani remove them of them the house and akhala now no and are connected ni nani ndi mulungu that's very important china chimene amafunika azindikira anthu china kuno tikapita Exodus chapter 16 sitiwerenga ifaya nthawi munthu akawerenga amene akufuna koma ife tingowerenga Yohane 6:48 aliyana Yohane 6:48 48 yeah akuti verse 48 ine ndine mkate wa moyo verse 50 mkate wotsika kumwamba ndi uwu kuti munthu akadyeko ndi kusamwalira verse 49 makolo anu anadya m'chipululu ndipo adamwalira yeah so kuti ne mkate wa jana wa moyo tikaona bwino Exodus 16 naye mana amene akuyimira ndani Yesu Kristu ja tikuona menebe tikuona mana aja nkhane kundo na kuti no amagwa mamadzi isanadala kumanje nena ngati munthu ali Kristu afunika zindikira kuti pali zinthu zimene ngati sapanga yeyo moyo wako uzimu utani uthera pompo chimozi mwa icho ndikukumana ndi mulungu mana asaname ntchito zake ngati zali ntchito yake zimamba 4 kambe zoke 3 ngati zimamba 5 zoke 4 right kuli mbe munthu asanambe kuguguda pakhomo chambiri ukhale waguguda kabe khomo wakumwamba so mana ndofunika kwambiri nthawi tuno mama ujo khana nthawi apa wekha yolumizana nani ni mulungu and devotion na photos are how to do it devotion ineyo mana no get your hymn kuwerenga hymn imodzi or 20 hymn nake yauzima kwambiri 25 jamadali pomalo poma nyimbo ngabe or 18 maziko ampingo amozi ndi Kristu nyimbo yotono ikukweza pamwamba kuti ukafike nyimbo ya worship yotamanda mulungu right ukateno ukhana nthawi dera na kuno kuthokoza mulungu rambe thokoza ndi mandizo sabwino pamene tuka mawu anu mukhaye nani ask God mukhaye nani so oyenga ma verse 5 ndete ine pano mani nali ku usually nthamaza rambe 1 Yohane buku 1 Yohane ndilabwino kwambifana nokata amene osati buku la Yohane je 1 Yohane kumatha amba so ndi Yohane bebevuta manoma kamba za 1 Yohane fandi imene makamba za chikundi cha Mulungu kwambiri posaso mabuku osamene ndikwazi right so uyamba werenga ma verse 5 ambiri aja kawerenga 6 kumano ukateno ndo werenga macha ngomvesa nkhani liyani kina kwamba verse 1 by 1 kuti akuti chani ma verse ano ndi study ndo akamati mwaye munali moyo ndi moyo ndi kuti
yet kumapanga study marriage ukamaliza kena kunamba unopanga kuti chimene zili moyo wanga kodi chino manifesta nembe kana ukatero ukamapemphera munthu ona nawo no munzimu mwako walesa muzokanazo no now inside your spirit you can actually feel no okay chimene ufuna ndipemphere ndi kuona ukakhala uvesa nyimbo zakhala bwino kama macheza obalika andichana nthawi wari upemphere zimene zimabwera mutu mwamuno zili imenezo right and chinida chimene machitika koma pemphero mazato upemphera kina all of a sudden uganiza ndani zakuntchito kuti chitika nchani. Learn to pray with your mouth open, eh? Bano upemphera usati nomuko kuwatalesa kumva umene ngoti iwe uziziweka ukasiya kuyankho umazati ndasiya urani upemphera uzibwezerisa kufika kuti no you can control yourself ngopanga focus on prayer alone. So izo zimathandiza. So china uzikhale mala amene uzikapempherera kuti kumbo yese yuda sana zati nkulu ndikampirika ndikampeza kuti amaziwa have a place whereby ties also mapemphera. If you know whenever you wake up conviction imakukhudza kuti malanga ndo ndati ine ndimaona ngati that conviction makhala angelo akwira let's worship especially ndikakhanda kufika kumalaso bano ndipemphera kuti panopa ndikuchipenda kwangaku mafika manja pamazizi asina makhala panja right kupenda paliponse wasamukira mala atsopano pomwe ndipemphera ndipati munthu mafuna uzikhala ndi that target. So ukhala ndi mala amene uzipemphera zimathandiza. Yeah, so takambaza devotion. So devotion self utapita even 1 hour 2 hours. Mono devotion yapa good 20 minutes is more than enough. Fana ikatalika kwambiri ana ajamembo dandi olalaya na upemphere. Have a children story kanthonokana have mukonza nyimbo activity musankha chapter chino muzowerenga pa tsiku ere zabwino zicha, right? So izo muzipanga. So ndakamba za initial things ori muthatha upanga. So let's go to day 1. So 10 days of prayer. So program naipanga kale so ndipanga so tag pa YouTube pasipo. So 10 days of prayer mene siku la number 1 chimene topemphera ndiyani 101 verse 9 adiyani 101 verse 9. Yeah. Ngati tivomeza machimo athu ali okhulupirika ndi olungama iye kuti atikhululukire machimo athu ndi kutisambitsa kutichotsera chosalungama chilichonse. So mumathana venera baba yesu uri ndamphukhuya mbala nganga ka 7 ndiyasona zali yayi 7 times chani 70 Matthew 18 verse 22. Why? Yesu athanda zoti jana kukhuluka ndikutani ndi Matthew 18 imene verse 21 22 ICC lowerenga ndi Matthew 18 tikayisisa musi mpaka 35 imatanthauza chinthu chimodzi ati ndikhuluka ka 7 ati yayi 7 times 70 now ndiyati munthu nakamba kuwerenga azilemba bena wake 1 mpaka ka 490 kono zikuthandaza kuti chani ndi ma photos at this example I think it even cut up manayi wala kuti ndiyimalizisa bwanji mene lili yonje ndikupereka chisanzo ndi kwanu kuti ndikupanga study ndibe plasma amene khulukireni basi ni munthu khulukire kila ndi beso 5 months amwe basi khulukireni as a Christian mfuna ndikhulukire basi kila ndi benza be gali moto kodi pokutha pamwezi musandi chani palibe mwafanda Kristo mundikhulukire the thing is and kukhulukira simamvesese kukhulukira ndi kukonza sobale. That's what kukhulukira means. Kwa mulungu ati khulukira ngati ati 7 times 70 mwanjira na akuthandaza kuti chani kuthandaza nawo no kukhulukira ndi kukonza ubale muchipangani yakale kukhuluka makhala tuno iweyo wanchimira mungu ndio maganiza mulungu akukwira ndio matenga nkhosa ukaitana ukayipereka kuti no ukapereka nkhosa ija ndio mulungu asintha chani maganiza ako pa iweyo wona ipanga Yesu ndio mapesa tuno ifere kakhatala labisa ndifana mungu kusema mwa Yesu Kristo Yesu anachosa chani anachosa machimo umaso anachosa sojani
temberere kuti no kutha kumene unayi kwa Adamu kuti no wachima utha Mulungu ife tikakhayo yanjana ndani ndi Mulungu. So bebe chimene Mulungu adana nafe china chilichonse kumene tikuona no pamene ife tili ana ake a Mulungu talakwisa titha kungopita kwa Mulungu ambuye mutikhululukire pamene kuti no Mulungu atikhululukire ndi chino tikukamba zoti no kusiya tchimo ndi kulivomereza ndi kuyanjananso ndi nani ndi Mulungu. Osati kuti upita kwa Mulungu ife tikuona amene nthawi yatha ina ndibwere kwa nani kwa Mulungu. No, that's not what I say. Nthawi Yohana nthamba panga zimenezo Luka chapter 3 anakusana kuti wakuza ndi muthawi kwa mkwiyo amene ukubwera ndani tinozo anthu amene okay nthawi yatha Yesu akubwera tirani tilabe right amaona ndi Mesiya akubwera nthawi ija amaona ngati nthawi itha nthawi yaiji ndi Mesiya akubwera. So anakuza ayi ine mupange zipatso zolumikizana ndi ani ndi kulapa kwanu. So kulapa ndikuvomereza chimene wachita cholakwika ndikupempha Ambuye ndikhululukire ndikubweranso kwa ndani kwa Mulungu. Andi tikaona muno bwino tiona nato panali nkhani pa Luka chapter Mateyu chapter 18 pana pakwina ake wazichuma wazindalama adana ndi dzindama dzabebe tikazona nama zimene apanga ndi almost like GDP ya dziko ukuthi sizingatheke lokhayi ndi ngongole yonse kumakula nani ngongole nanaba amene tikhululukire namwini ndazata okay basi takhululukira nani nzaka amene ndi ngongole yochepa kwambiri iyo janata anankwenya mpaka umponya munde ndi anthu atamvera akulu uru kulujaro wamanga afumu ja uzukhawaje anatenga kuja noka ndani nukamanga mwanjira ina chimene tokamba muchinatu no ifeyo ngati tikuzindika kuti Mulungu wati khuluka kapena wati pasefe wati pasefe ndi chilungu chapadera wati chose zonse after ife titazindikira ona kuti ndife anthu olakwa tapanga ubale ndani ndiyo chimozi monso imene tikukhalira chonchi ineyo mandilakwira ineyo ndipene ndatani ndazindikira kuti ubale upiririre ndete ineyo mukuvomereza chimene mwatani mwachita ndete tikulongosola zimene zachitika pachani pakati pathu paja aho tamvesani kukhululukira ndi chani yeah. So pamene munthu akulakwira iwo zikhani mtima kuti okay munthu jatata wabwera kuti tikonza ubale nditha kutani ukonza set yeah zibo kuthandiza zimenezo osati no munthu abwera mwene munthu abwera wabativi wapita kena komaso atabwere azatengeso china simene su ubale uja suna atani munthu amene ubale wakonzeka munthu uja samabwera suka zatani azongeso zomwezo. So tona no atazatikhulupirira ngati 7 times 70 mwanjirana as long as ife tikufuna ubale upitirire ubale utani upitirira chimene thando ija Yesu mankhaka kutani akuthandaza nkona tokamba zino kuti lape tivomeze chimene tili ndikufunirani tichisiye kona pempha Yesu anazo tukise pempha natino ngati ife sitikhulupirira anthu ena Mulungu salera mwanjirana ife ngati sitizindikira ndaliso wakulu umene ngati ife sitingathe kuzindikira ndaliso wakulu umene Mulungu atipasa poti anjanisa ife ndi iyeyo eti ngati sitingazindikire imeneyo ndeto sitingakwanise so kwapasa sondani anthu ena munthu amene azindikira ngongole imene Mulungu amuchosera munthu amene amakhala so ndi chimwemwe kuchosera so ngongole bwanji anthu ena. I hope tinozenepe nkhani yako imeneyo. So anthu amene abwera kwa Mulungu mwachisomo ndi mwamtendere na anthu amene amazindikira kwakulu chisomo kuti chipulumutso ndi chani right. So kukhululukirana ndikufuna kwambiri. So kubwera kwa Mulungu first day. So tikawanga devotion chimene tipemphera ndi chiti chokhachi tikaona za sacrifices amapanga awiri ku Israel amakapanga the morning and evening sacrifice, morning devotion and evening devotion yawe ikawana yakulu 20 minutes or 10 minutes mama zo munthu amene apanga zimenezo I tell you now no moyo yake soba cancel movement. So first day chimene ukupanga tongolapa china chiyonse kapa izina Mulungu anatuuza kuti tipange ningopeka chisanzo chathu ndili ku school nthawi imeneyo panali lamulo la school imene amanati munthu usarani usaphike mkambasi ife ndinagula ka hot plate napapika mkambasi. Now the reason is ndikakati tukagula zakudya zimakhala 28,000 ndeti maigaba kati ndeti mabiza no ndeti ma 14 yeah pamene ndikakandi kuphika ndekha imafika almost 8,000 is a gap
yeah 8 ndi 14 ndigabe yaikulu so ndi sonkhana zake so ine naso sikati chomwe panga chinjola kuika tinozinebe naso sida bwana nimeona mwini tena kuphika amabiye amasikana chade sedera yabere sikhada ikulu vele naso sika was convicted kumene nina ndiphika waphika kena kunada bwana no moyo wanga uzumamba urani tsika ndasiyaso kumamva that joy of salvation ndima imakhawa okhala mwa Yesu Kristu nje sindikumva presence ya Mulungu sindikuitani sindi zikhala bwanji ndina nakhala umaona ura mwenga sikuenda kuna mwenesa kupemphera mbwe panyeni ndulakwisa sira mwene taiwala luzo kuti no kena kunamba kusala chakudya nasala first day ngalibe ine ndalakwisa kene chine sindikuve what is it second day third day ndupemphera nachita kumbukira zakuka mwene ndinaye pakati pa mwezi makosana alisa panga kali contribute chani amene nakupemphera mbwe tani zeni basi nangu igulisa kuka basi bani na ugana zida ndi mwezi utatha imeneyo ndinapita pena pake amapanga 24 bini libire anatando vegetarian abase basi nakalipira pha ndepana akulena ake so amafuna so zidya sa vegetarian ndangozera abwera uzaje ndine basi nakuiza 2 bini kujapo ndena ikanga 24 ya 2 bini mwezi ina tima gana bakara ese 13 ndeti machita nangalese mbale yake yafu wina yese yafu pamene wina ukagula makhati no mbale imakhala imodzi magaba bakate yeah so it was a blessing timozenebe chimene mungana so ndimangofuna olimbikisa ndano pa izo zina Mulungu amatha kukuzuzula yomwe anangara ifandi kupanga ndeti Mulungu aziwa no ukuzipanga hate work ukuzuza ikhawo tino chimene Mulungu anena njosafunikira and pamene palibe chuma chako ndeti pabeso kufunikira wake pamene chuma chako pali yani kufunikira so nani ntakhanga nda purposes zimene Mulungu anandiuza koma chifukwa cha chuluka kwa nthawi sizoti zinthu zinasintha ya ndinafunika ndibwebe pompondo zakonza pali so ta kulapa ndithu kubema mbwe ndifufuzeni ngati ndi kunje pali china yake chimene ndikulabirani inu pamene china yacho tino chindilekainesa ndi inu right zimene zimafunika zonse first day second day kupanga kulapa machimo ako siku la number 2 ngothokoza Mulungu pa zabwino zonse Phiri chapter 4 verse 6 Phiri chapter 4 verse 6 ariya 4 verse 6 yeah musadere nkhawa konse komali muzonse ndipemphero ndipembedzero pamodzi ndi chiyamiko zopempha zanu ziwike kwa Mulungu so ati tizitha kuyamika right tezina sili mazilika timadalisa athu ndotani koma unokuyamika kufunikira kwambiri pemphera kwa Mulungu kuthokoza amba kuona madalisa ukamba pemphera amene umazindikira kuti ndizo sezi kuna abale amene nawo chile amene nayo maphuzo amene nawo chauja amene nawo kunokoma ndini njalo ndiphike amene ukakhala ndikamba zakumudzi ukakhale akati njala ndeti mnyumba ulo ilive nthumba ufa mulibe koma atha kubwera anthu amatipeza amwena asogolera papato ndeti libero chakudya athu nayesayesa kumano nakolola chimanga chinachi nagulisa kuti ligulese fereza ndawapa makala ndaotcha kumano kuti ndikulole ndi Tuesday ndeti ndi Sunday ndibeto kanthu ndivasene kagani munthu alisira simo abanga ntano moto munthu abwe awaledzera unuka mwanda akupemphaso zinthu iyayi ndikoma munthu no ndo serious munthu abambo wankulu kuposa sewe akukuza ziti imenezozo amwe ndivasene kagani ukati lima apo apa nozala okay kalemera apo basa alima apo basa osade ndalama asangufuna kafavilira kachimanga kagaisa aje ndi anake basa tikati njala ndio tuthandaza zimenezozo akamezewe abangeso chila yake chitapese kafavilira kena mpaka azakolole imene ndeti pali njala na ukamba uona zinthu zimenezo mona ambuye nikothokoza chifukwa cha ubwino wanu ndikumbwira nthawi yake tinali tucheka ku Jesus so mathamanga kunali mvula yambira chaka chinocho timafuna tikaone akulena kana samukira kumwe asamuke ndiye timafuna tikaone ku nyumba kwawo amu Jesus yathu so ndikuthawa chija kuzadona akula jana ndi pitirira basi bwerako ndozana no tukafika kwako nyumba yose denga atani
choka amwene amwene yosayenda, right? So of course afterwards anaiza ikonza nyumba yomabedo ze blow sinanganaenda nawi, right? So nzona no nthawi ambiri silimazinika madalitso amene ili nawo chifukwa tuno sitinambe kuthokoza Mulungu. Koma tikamba kuthokoza Mulungu madalitso amene nawo tizaona tuno ndithu Mulungu kuti watipasa moyo wamphamvu, moyo wabwino. Yes, so kuthokoza matamando. Day number 2 sitikupempha kana lero sitingotani tinguthokoza. Day number 3 Luka 11 verse 13 ariyani. Luka 11 verse 13 ariyani. 13, yeah. Potero ngati inu okhala oyipa mudziwa kupatsa ana anu mphatso zabwino, koposa potani nanga Atate wanu wakumwamba adzapatsa Mzimu Woyera kwa iwo akupempha Iye. So Atate adzapereka Mzimu Woyera kwa iwo amene akutani. So ichi ndi chinthu I think tikuzoa now why we need the Holy Spirit, yeah. Ndi mukupezeka moyo wa Yesu Kristo kugonjetsa tchimo ndi imfa, moyo umene ulibe temberero, yeah. And tikulumikizana ndani ndi Mulungu. So Mzimu Woyera very important. Chifukwa tino Mulungu kuti atiyankhule muchina ichonse ndikuzera mwachani mwa Mzimu wake. Sitingathe kukhala ndi moyo wauzimu kupanda Mzimu Woyera. Kuchotsa Mzimu Woyera ndiye titachotsa china ichonse, right? So we need the Holy Spirit. Now day number 4 tupempha chinthu chimodzi, Agalatia 4 verse 15. So Agalatia 5 verse 22 and 23. Agalatia 5 verse 22 and 23 ariyani. Verse 22. Koma chipatso cha Mzimu ndicho chikondi, chimwemwe, mtendere, kuleza mtima, chifundo, kukoma mtima, chikhulupiriro, chifatso, chiletso, popanda zimenezi palibe. So popanda zimenezi palibe lamulo. Mwanjira ina tikaona muno bwino chipatso cha Mzimu. So mtengo mukazala mango matusaja mango wape Yesu matusaja munthu amene ali Mzimu Woyera matusaso zipatso zachani. Yes, so muyemerero mwa ife mamba kubala yani zipatso. So tikupemphera tuno zipatso zimene zikhalepo makamaka chimwemwe, mtendere, kuleza mtima zioneka mwandani mwa ife ndikupempha timozenepe. From day number 5 tikupempha chinthu china chimene tikufunacho, kati li addicted kati lichani. Day number 5 mpaka day number 10 tikupemphera zinthu zinazi. Marko chapter 16 tafikapo? Tafika? Marko chapter 16 verse 17 and 18 ariya. Verse 16. Amene akhulupirira nabatizidwa adzapulumutsidwa, koma amene sakhulupirira adzalangidwa. Verse 17. Ndipo zizindikiro izi zidzawatsata iwo akukhulupirira m'dzina langa, adzatulutsa ziwanda, adzalankhula ndi malankhulidwe atsopano. 18. Adzatola njoka, ndipo ngakhale akamwa kanthu kakufa nako sikadzawapweteka. Adzayika manja awo pa odwala ndipo adzachira. Tapona neebe Yohane 14 verse 12 ariya. Yohane 14 Verse 12. verse 12. Inderu ndinena kwa inu, wokhulupirira ine, ntchito zimene ndichita ine adzazichitanso iyeyo, ndipo adzachita zoposa izi, chifukwa ndipita ine kwa Atate. So ngatiye Mzimu wake ndikuti ngatiye Mzimu wake zonse zimene tingazafunse. Verse 13 alatoza pele chimene tingafunse. Yohane 14 verse 13 12 kwambira 13 mpaka 14 atuna chine simene tingafunse fe fatani atipasa tikafunsa mzina la ndani wa Yesu Kristo. So taona no Mulungu amatithandiza. Ndimafuna kunena chinthu china nada. I remember that time munthu umatha kuchita kuona apa pande amen Mzimu wa Mulungu palibepo. Right?
I remember that time, is it before I was baptized? That time I was drinking alcohol. I mean, I had a crate in the house. I could actually tell I could actually tell there's an evil presence. I went, took those Nugazi baths, and I never drank even afterwards. I think in the 2018, March. Anyways, one kind of now to know if you are clinging on to sin, usa imbegeze kuti no masulidwa, because ngati ukumasulidwa koma ukhabe mu uchimo wako ndipo vuto lalikulu. We need to be connected ndi Mulungu. And zomwe ndikufotokoza ndikukhala ndi ndikukhala Khristu kusiyana pati palibe zomwe ndifoto imene ndi Chikhristu basi. Ngati mwana wa munthu aza ku masuleni ino muzakhala ndani fully. If the Son shall set you free, you shall be free indeed. So Yesu anafotokoza choncho nanu pali ndithu chinthu chikulu. So zonse zinafotokoza ndikukhala Khristu, and I tell you not know, this is the best life. Actually, if you bring on habina kuzuzika ndi ufiti chana kubwesa mu environment yoti mubanga madivusha and the rest, mumpanga shield kuzoseso. And Mulungu wathu nakukuposa zonse amapanga kwakundi kuti kubambana. Thank you Mulungu akulemekezeke pacha presentation. Amen.